Hihi nanmah lei nitlakmi ca a sermi si i kannih ca cun a sang deuh vak i a niam deuhmi ka hman lai i tuzan zongah ka hmun ah lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Tuzan ah rian tampi inn lei ah nan ngei ko nain a bia ngaih dingah le amah min thangṭhat dingah caan a cheumi Pathian mithiang nan dihlak nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Nan dihlak Bawipa bia nan ngaihnak in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha donnak bia vun chim ta ka duhmi a si. iLife Ministry, International Life Ministry hi an rianṭuan ning khuaruahhar ngai si. Media an ṭhawng ngai i ka kip ah phungchimmi tete khan thla kho dih i a ṭha ngai. Ei nih na ka ruahmi cu mati hin ṭhawng chin lengmang hna sehlaw asilole anmah iLife Ministry lawng si loin ministry dang tampi cio hi ṭuan chin cio lengmang u law hmailei ah hin biakinn ah hin zeidah kan lawh hnga aw ka ti. Nihin ah pakhat pa kan unau pa van kan leng i siapa pumh a hau lo, na sermon vialte kha inn bakin hi ka ṭhutnak bakin ka rak ngaih i biakinn phak a hau lo ee tiah ka ti. Oh, si tak a ṭha tuk ka ti. Khattelei in a ṭha ko nain khattelei in kan khua le kan ram hna i pumhnak um lio i online hna i caan a rak hman sual a si siah cun a ṭhatnak kha a ṭhat ning tluk in sullam a ngei lo khomi zong a cang i online an kan thlah piakmi sullam cu ke i kan phak khawh lomi ca khua le ram i rak ngeihnak fang tiang lawng a rak hmang hna si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Thil ṭha zong hi anmah le an sining tein hman ahcun an ṭha zungzal nain an sining leng a vun lonh ah khan cun a ṭhat ning tluk in a thawtnam hi a um tawn lonak kha biahmai ṭhi ah kai lawmh tuk bu ah vun chim ka duhmi a si. Zeidang thil tampi chim ti loin Bawipa bia kan lut hna lai. Tuzan zong Pathian bia rel ding le nan sinah chim ka duhmi cu zahan ah kan chimmi John dalkhatnak kan chim i tuzan i langhter ṭhan ka duhmi cu John dal hnihnak chungin a si. I tutan i Pathian bia chim dingah ka thinlung a um ngaimi cu tuzan ah zahan ah John dal khatnak kan chim i tuzan ah John dal hnihnak si lai i thangzan ah John dal thumnak kipzan a donghnak bik ah John dal linak hin atutan hika i Pathian bia kan chimnak hi va dong te seh ti khi tutan i ka thlacamnak a si. Bible zong cu internet le phone a um tuk tikah Bible zong cu nan hmang ti ma hmang ti lo cu ka hngal lo ve. Sinain hmailei ṭhumi kan fale tete hi caan an hmang ngai a ṭha taktak si. Mah duh ahcun handphone i Bible um ko zongah a ṭha deuhmi cu catlap cauk bak i phungchim hi a ṭha khunmi si rua tiah ka ruah. Cun anmah zong nih phungchim phungchim i kan dir tikah Bible cauk i put loin iPad te hna i put i salawm silo sile handphone kha zoh sa phungchim i anmah zong nan di a riam tuk lai tiah ka ruat lo i handphone zeitluk in nan ngeih zongah iPad iPod zeipot le phet nan ngeih zongah hin Bible kha a si khawh chungin i ken ko u law Bible ba kha hmang rih ko law khual nan tlawn caan i a rih tuk tu ahcun nan thilri dang nan hman kha a poi lo nain kannih zumtu cu Bible ca ko na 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 hin cun Bible ca kan hman hi a ṭha ko rua tiah ka zumh i cucu a lai lei ruahnak tuk in nan hmu ma hmu lo dik cu ka hngal lo. Bible ai kenmi kan um siah cun John dal hnihnak kha kan zoh hna lai i zahan bantuk si lo tutan cu a cangmi thil pakhat kong zoh ka duh caah rel awk a ṭha ko rua te ka ruah i hika hin version dang in ka rak rel lai i atu ka rel laimi version hi atu nain a noh sung bik a hnu bik i Hakha holh in a chuakmi Hakha Bible thiang tiah kan ti i hika nanmah khuapawng te i Grand Rapids i BI Bible International Bible Society hruainak tangah kan lehmi a si. Zei version dah base kan tuah tiah cun New King James base in kan lehmi Bible ca si cucu Hakha holh in nizan ti ni ti kha chuakmi si cucu nan sinah hmangin vun rel ta ka duhmi si. Dal hnihnak relnak pakhatnak in relnak hleikhatnak tiang tuzan Pathian bia chim dingah timhtuahnak rak ngei dingin sawm kan duh hna. Ka rel lai dal hnihnak relnak pakhatnak in. Cun an i thumnak ni ah Galilee peng Kana khua ah ṭhitumnak a um i cu hmun ah cun Jesuh nu zong kha a um ve. Annih nih Jesuh le a zultu hna zong kha ṭhitumnak ah cun an sawm ve hna. Cun mitsur zu kha a dih tikah Jesuh kha a nu nih, "Mitsur zu an ngei ti lo," tiah a ti. Jesuh nih annih cu, "Minu, hi thil kong ah hin zeidah nang le kei kan i pehtlaihnak a um? Ka caan a phan rih lo," tiah a ti. A nu nih sinum kha a chimh. Sinum kha an chimhmi hna paoh kha tuah u tiah a ti hna. Cuka ah cun Jew mi hna nih an phung ningin an i thianhnak lung ti-um paruk an hun hna. Um pakhat nih kalan pakul in kalan 30 tluk a tlum. Jesuh nih annih cu ti-um kha ti rawn hna u a ti hna i annih nih khat lakin an rawn. Cun anih nih annih cu atu cu suak u law rawl danghnak i hruaitu pa sinah hei pu u a ti hna i annih nih an hei put. Cun rawl danghnak hruaitu pa nih mitsur zu mitsur zu ah a cangmi ti kha a teh tikah khuazei in dah a rat ti kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw a suaktu sinum hna tu nih cun an hngalh. Rawl danghnak i hruaitu pa nih nupi ṭhitu pa kha a kawh. Cun anih nih a thawh i, Mi zeipaoh nih a hramthawk ahcun mitsur zu thawmi kha an hunh hmasa hna i zalak in an din hnuah mitsur zu thaw lo deuhmi kha an hunh tawn hna. Sihmanhsehlaw nang cu atu tiang mitsur zu a thawmi kha naa chiah rih, tiah a ti. Jesuh nih hi hmelchunhnak hi hmasa bik, hi hmelchunhnak hmasa bik hi Galilee peng Kana khua ah a tuah. Cuticun a sunparnak kha a langhter i a zultu hna nih amah cu an zumh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, vel ngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Hmun a ngeitu le caan a ngeitu Pathian nangmah na si. Kan nunnak a ngeitu zong nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Hi hmun ah kan ratmi hi kanmah nih kan in kawl si loin nangmah nih na kan kawl caah kan thinlung ah hi hmun rat duhnak le na bia ngaih duhnak thinlung na kan pek caah hi hmun ah lam na kan hruai si ti fiang tein kan hngalh i Bawipa, hika hmun ah kan pumtu Pathian na si ruangah na sinah lawmhnak bia kan chim, na min thangṭha ko seh. Nangmah nih pumhmi na mithiang kan si bantukin na bia kan theihter ṭhan law tuzan na bia kan ngaihnak ah hin Thlarau Thianghlim nangmah tu biachimtu rung si ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam i kan caan nangmah ta si bantukin kan nunnak nangmah ta a si bantukin le nawlngeitu Pathian na si bantukin na caan le na program hi nangmah duhning tein rung hmang ṭhan ko. Lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia chim ka duhmi hi John dal hnihnak chungin a si. John dal hnihnak chung i Pathian bia kan relmi ka chim hlan ah zan ah kan chimmi Pathian bia kha tawi tein vun nolh ta ka duh i zahan ah Pathian bia kan chimmi cu John dal khatnak chungin a si i John dal khatnak chungin John nih Jesuh hi mi zeidah a si ti hi tahchunhnak in a langhter hna i cu tahchunhnak i a langhternak i a hmanmi thil panga kha zahan ah kan chim rua te ka ruah i John nih Jesuh hi vawlei sinah fiang tein langhter ai timh tikah hin Jesuh sining hi vawlei mi vialte nih an fian khawh nakhnga ding caah minung nih kan hman cia lengmang mi thil hmangin Jesuh sining kha a langhter i cu Jesuh sining langhternak ah hmanmi biafang pakhat cu bia ti hi a si i John nih Jesuh kong a chim tikah Jesuh cu khamhtu a si, a ṭhawngmi a si, ti i a sinak a langhter hlan ah hin Jesuh cu bia a si i cu bia cu Pathian he an rak um i cu bia cu amah Pathian kha a si i cu bia cu a caan a phak tikah titsa a rung cang i kan lakah khua a sa tiah Jesuh sinak hi bia he bia in a langhter. Jesuh hi John nih bia he a langhter tikah kan ca sullam a ngeimi cu Pathian le a bia hi ṭhen awk a ṭha lo i Bible le Pathian zong hi ṭhen awk an ṭha lo i a bia hi Jesuh a si a ti bantukin Jesuh kan co tikah hin a bia in Jesuh co awk a sinak zong kha cu nih cun a kan hmuhsak i cu bia a simi Jesuh cu zumh awk lawng si loin co awk lawng si loin nifate kan nunnak caah kan ti le kan rawl a sinak zong hi zahan ah bia i bia a timi biafang in kan langhternak pakhatnak cu a si. John nih a pahnihnak a langhtermi cu Jesuh cu bia a si lawng si loin nunnak a si ee ti. A hlan ah cun nunnak kan rak ngeihmi hi kanmah nih kan ngeihmi si rua tiah kan rak ruah i nunnak kan ngeihmi hi kanmah nih kan kenmi le kan ngeihmi khi si loin zumtu nih nunnak kan ngeih kan timi hi kanmah nih kan ken kan ngeihmi si loin amah Jesuh tu kha kan nunnak a rak sinak kong kha zahan ah a pahnihnak ah kan langhter. Jesuh cu mi vialte ca i kan nunnak a si. Piangthar nih nunnak kan ngei kan ti tikah Jesuh kan ngei tinak a si. Jesuh ka ngei na ti tikah zungzal nunnak na ngei tinak a si. Zungzal nunnak na ngeihmi hi nangmah nih na pommi le na kenmi si loin Jesuh chungah ai thupmi nunnak pek na sinak tu kha Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Jesuh i kan caah nunnak a si lawng si loin nifate kan nunnak ah kalnak ding le kal lonak ding lam kan hngalh khawhnak hnga ding ca meiceu bantukin kan ei hnga dingmi le kan ei hnga lo dingmi kan thleidan thiamnak hnga ding caah kan herhmi meiceu sinak a ngeihnak kha a langhter i Jesuh cu kan caah ceunak a si tiah a ti i piangthar vialte hi Jesuh ceunak a ngeimi kan si caah a piangtharmi cu vawlei ah kan tlonlen ning zong ai dang i kan ei kan din ai dannak a ruang hi hawi hlei in kan fim ca si loin thlarau ceunak a simi Jesuh kan ngeih ca si. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Piangthar lo pawl an tluk an rilh lengmang nak a ruang hi an hruh ca si loin mei ceu an ngeih lo caah a si. Nihin piangthar vialte nih Jesuh kan ca ceunak a simi kan ngeih caah khoika dah ka kal awk si ti kha cu ceu nih cun a kan hmuhsak i zeidah ka din awk si, zeidah ka ei awk si ti vialte hi cu ceu nih cun a kan hmuhsak. Jesuh hi kan ca kan nunnak lawng si loin kan ca ceunak a sinak hi John nih fiang tein a langhter. A palinak ah zan ah kan langhtermi cu Jesuh hi Pathian nih a sinak kong minung sinah phuanter John hmangin a duh tikah Jesuh sining hi kan fian khawhnak hnga ding ca zeidah a lak tiah cun Biakam Hlun i an rak fian taktakmi thilnung pakhat a lak i cucu tuu a si. Biakam Hlun ah hin tuu hi hopo te nih fawi tein a sining an hngalhmi a si. Jesuh cu Pathian tuufa a ti tikah hin ai dawhnak, a rannak, a nunnemnak nakin a chim duh cemmi cu sual phortu, kan sual vialte hmun dang ah a ṭhialpiaktu tuu sinak ah hin tuu hi a langhternak a si. Biakam Hlun ah cun tuu cungah misual nu misual pa nih a lu kha a kut kha a lu cungah a chuan tawn i cu a chuan bu te cun tlangbawi nih tuu kha a hngawng a cik i a sullam cu a sualnak vialte kha tuu nih a phorh i a sual man ah a hngawng cik a si ti langhternak ah misual nu misual pa nih a kut kha tuu lucung te ah a chiah tawn i cuticun tuu thah a si tawn kha Jew mi vialte caah theih harmi a si lo. Cucaah Jesuh tisa in vawlei ah a rung tlon tikah Jesuh sining mipi nih an fian khawhnak hnga ding caah Jesuh a si, khamhtu a si tiah chim loin Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu tiah a tinak a ruang a si. Jesuh hi kan caah ceunak, nunnak a si lawng si loin Pathian. Pathian tuufa zong a si. Culawng siloin zahan ah donghnak bik i kan langhtermi cu Jesuh i kan caah tuu lawng lawng a si lo. Jesuh i kan caah prophet zong a si i tlangbawi zong a si i a donghnak ah nifate kan nunnak ah siangpahrang bantukin a kan uktu siangpahrang Messiah a si ti hi zahan ah Pathian bia kan langhtermi a si. Thla kan cam fate kan Bawipa Jesuh Khrih min in tiah thla na cam fate hi na Jesuh hi khamhtu lawnglawng a si lo i na siangpahrang bak a si hi na run philh ve tawn lai lo. Thla na cam fate siangpahrang na ngeih kha na philh lai lo i leng na chuah zongah siangpahrang a ngeimi na si, khoika na kal zongah siangpahrang a ngeimi na si kha na philh lo a si siah cun na nun hi phundang tein cu siangpahrang nawlngeihnak tang i na nun na hmannak nih hin an cawnpiak ko lai ti hi Messiah timi le Khrih nih a ngeihmi sullam kha zahan ah a panganak i kan langhtermi a si. Tuzan i nolh ka duhmi le langhter ka duhmi cu John dal hnihnak a si. A tlangtar ka duh i cu a tlangtar ka duhmi cu nan holh ka hman ve a si ahcun Mirang holh ka hman si ahcun Christian home tiah ka ti lai i Lai holh ka hman si ahcun Khrihfa innchungkhar khar tiah tuzan cu a tlangtar in Pathian bia ngaiṭi dingah sawm kan duh hna. Zeiruangah dah mihi Kana khua i a cangmi thil fun in Christian home tiah Khrihfa innchungkhar khar tiah a tlang ka tar tiah cun nupi ṭhitnak puai Kawl holh ka hman si ahcun mingala sawng puai an tuah lio i a cangmi thil a si caah a tlangpi in ka tar duhmi cu Khrihfa innchungkhar khar tiah a tlang ka tar lai i Khrihfa innchungkhar khar kan ser tikah zeitin in dah kan ser awk a si i cu Khrihfa innchungkhar khar ah zei bantuk thil dah a can tawn awk a si ti hi tuzan ah langhter ka duhmi a si. Pulpit cungah kan dir tikah hin phungchimtu nih zeitik hmanh ah kan duhmi kan chim awk a si lo i a bia ummi tu kha kan duh zongah kan chim i kan duh lo zongah kan chim. Kannih cu thlahmi Khrih rianṭuantu sal kan si caah kanmah nih thimnak nawl kan ngei lo i kan hmaika a ummi Pathian bia kha chim kan i harh zongah kan chim i na hmai kan khah lo zongah ka hmaika ummi bia cu chim a hauh caan a um i a caan caan ah cun Pathian bia kan hmaika ummi hi chim kan ṭih caan voi tampi a um. Kan hmaika ṭhumi hna nan hmai kan in khah hna lo caan zong hi tampi um. Amah balte nanmah nakin a kan thlahtu kan siangpahrang zong a simi, a kan khamhtu zong a simi Jesuh mithmai tu kha zoh deuh a hauh caah a caan caan ahcun evangelist pawl hi an ning a hngal tuk tiah nan kan ti tawnnak khi kan ning a hngal bia si loin nangmah nakin a kan thlahtu pa mithmai zoh in bia kan chim caah mining hngal kan lawh bia si. Kan ning a hngal hrimhrim lo. Nangmah bantukin vel le dawtnak in tlanhmi a mithiang kan si kha kan i hngalh. Sihmanhsehlaw pulpit cungah kan dir tikah biachimnak nawl kan ngei lo i kannih cu sal kan si caah, a rianṭuannak in sal kan si caah a kan thlahtu pa nih a kan chimtermi bia hi a sining tein chim ding a si kan hngalh caah a caan caan ahcun biahar kan chim tawnnak a si. Tuzan hi biahar zong na theih sual men maw ka hngal lo i zeikhom hmanhsehlaw thlacam bu tein a rami lawng te nan si caah Pathian bia ngai dingin sawm kan duh hna. A tlang i ka tar bantukin Khrihfa innchungkhar khar tiah a tlang ah ka tar i Khrihfa innchungkhar khar, Christian home ka ti tikah hin inn ai tel lo, winway income ai tel lo. Christian home timi Khrihfa innchungkhar khar hi inn ṭha he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Income winway he zong zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Khrihfa innchungkhar khar cu thingtang zongah derh khawh a si i lungpi tang zongah derh khawh a si i rawlṭam bu zong in Khrihfa innchungkhar khar si khawh a si i inn zut tang i kan um zongah Khrihfa innchungkhar khar kan si kho. Lai lei nan um lio ah nan rak ruah tawnmi kha nan philh maw ka hngal lo. Lai lei nan um lio ah nan rak i si tawn kha nuva bia kan i al i kan i si tawn i kan nupi le nih nan vale nan rak kan ti tawnmi cu kan inn a zut lengmangmi hi zut lo tein inn zut lo tangah khua ka sakpi le cun ka lung a sau deuh hnga tiah a timi nupi le tampi nan um nan bia kha maw philh lai u cih. Lai lei kan um lio ah nan rak zai tawnmi cu kan pa kan inn a zut tuk i inn zut tang um ahcun ahodah a lung a sau kho lai tiah nan rak kan ti tawn lo mei kha. Kan hawi pasal cu meh a phunphun an ei lio ah kannih kan cabuai cungah meh phun khat te hna lawng cun aho lung dah sau lai tiah nan rak kan ti tawn lo mei kha. Pathian a ṭha i kan tum ngam lomi khua le ram ah kan ra phan i kan hlanmi inn i kan um zongah, kan cawkmi inn i kan um zongah, na duh zong duh lo zongah inn pit ah khua na sa i na pangawng in thli a lut ti lo i phayawng dan van a hau ti lo i chun ah a ceu zan ah a ceumi tangah khua kan sa. Lai lei nan um lio ah nan chim tawnmi ka philh lomi cu kan khua hin lectric um sehlaw Bible cu zing fate zan fate ka rel hnga tiah nan rak timi kha atu ah ka lung a chuak taktak. Lai lei ah phaisa nan kan kuat i lectric kan la ciammam i America bantuk hin Laitlang khua vialte kha a ceu dih cang. Bible an rel maw tiah cun a zei nemmam cu Bible ai ah khan TV nih a sa ṭhu dih i TV ah khan Kawl mintami minta vialte nih Khrihfa innchungkhar khar hi neya a lak dih cang. Korea zatlan nih Khrihfa innchungkhar kha vialte kha caan a lak dih cang. Oh ziah, na bia kha na philh maw? Mei ngei u selaw Bible ca ka rel lengmang hnga na timi kha lectric na ngei i phaisa kan in cah hmasa bikmi hna cu hawi vialte TV an ngei dih, kannih chung TV kan ngei lo kan in ti hna i nannih ve zong chutdo nan vun cawi ting hnih nan vun kan kuat i a hmasa bik ah kan i cawkmi cu TV si. Tuzaan i langhternak i fianternak i chim ka duhmi cu America ram na um tikah Bible na rel hlei maw ti kha fawh hal kan duhmi si cu. Na inn a ṭha, na lo a him i meiceu na ngah lio ah hin hlan lio lai i na rak um lio i na saduhthah kha na philh maw? Atu hi a philhmi a lomi tampi kan um cang ṭung. Khrihfa innchungkhar khar hi inn ṭha he pehtlaihnak a ngei lo, phaisa he zong pehtlaihnak a ngei lo i Khrihfa innchungkhar khar ka ti tikah inn kha maw na mitthlam ah cuanter lai chih, na lahkhah kha maw na mitthlam ah cuanter lai chih ti hi biahmaisa vun chim ka duh. Khrihfa innchungkhar khar kan domh khawhnak hnga ding caah a biapi ngaingaimi cu a hram thok hi a si. Relnak pakhatnak le pahnihnak kha ka rel ṭhan lai. Nithumnak ni hung phak tikah Galilee peng Kana khua ah nupi ṭhitnak a um i Jesuh nu zong a um ve i cun Jesuh le a zultu hna zong hi an sawm ve hna ee a ti. Bible hi kanmah duh ahcun hi nupi ṭhitu pa le va a ngeimi nu nungak nu min tiang le an background kha i tel dih seh ti cu kan duh nain cu tiang cu i tel selaw kan Bible hi a chahpi hnga i hi tluk Bible pan hmanh ken nan huam lo ahcun rak chah deuh selaw hi nak hin putcawi a tong lo chinchin hnga i A caancaan ahcun Bible hi a te sei tein um dih seh ti kan duh nain Pathian nih kan cah herhmi tete kha a langhter ko i Kana khua i nupi ṭhit an rak tuah lio caan ah Jesuh le a nu le a zultu vialte an sawm hna i an sawm hna caah lungtho tein mingala sawng puai ah le ṭhitumnak puai ah an kal. Bible ah ai tel lo nain ai tel lomi pinah ai tel tluk in fiang tein chim awk a ṭhami biatak tampi an um. Cucu zeidah a si tiah cun hi ṭhitumnak puai hi anmah le an tik an caan lio ah an phung ning tein ningcang tein ai ṭhi ummi rak si hna hlah sehlaw Jesuh hi sawm khawh a si hnga maw ti hi chim ka duhmi cu si. Bible ai tel lo nain Jesuh an sawm tikah Jesuh nih a zultu pawl hna he lungtho tein ṭhitumnak puai an kalnak a ruang cu hi ṭhitumnak hi ningcang tein tuahmi ṭhitumnak a si bak ti hi Bible ah ai ṭial lo bu ah hngalh khawh a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Khrihfa innchungkhar khar kan ser khawh nakhnga ding caah ningcang te i ṭhitum le nu le pa i ton hi vawlei cungah a sung taktakmi a si hi nungak tlangval vialte chimh kan duhmi hna si. Hi nan nu le nan pa kong tu cu ceih an tlak lo. Zeiruang dah ceih an tlak lo tiah cun a hlan an rak pianthar hlan ah ai zuk ai phiakmi le ai dok ai hnukmi thingkung tang ah ai ummi civui ai ummi an si caah ngaithiam ko hna u. An rak pianthar hlan a si caah kan rak pianthar hlan i thingkung tang i nupi kan ṭhit kha a poi taktak si. Sinain na pianthar hlan a si caah zeiti awk hmanh a ṭha lo i Khrih thawngin Bawipa nih an ngaihthiam dih cang caah kan Pathian a min thangṭhat em ko seh. Amah balte kannih nungak tlangval piangthar pawl hna tu cu thingkung tangah maw mingala sawng puai tuah ti lai u cih. Na nu le na pa hnatlaknak um loin maw mingala sawng puai le wedding tuah sual lai cih ti hi tuzan ah hin thazaang fak pin pek kan duhmi hna a si. Nan umnak ram hi vawlei cungah ram sang bik a si. Ram sang bik a si caah nan kaltakmi Lairam nan kan tlawn tikah nan acting zong phundang tein a si ve. Laitlang nan kan tlawn tikah nan hung tlun tikah hin nan acting hi kei cu a zoh kan huam ngai ve hna. I ralring ve u. Laitlang lei ah rami zong nan kan ngiauh ve bantukin kanmah zong nih hin kan in ngiauh ve chin hna. America ah kum thum khua nan ra sa i kum nga khua nan ra sa i nizan ti ni i Lai lei rawl dat hmanh a dih rih lomi Lai pawl Laitlang nan tlun tikah nan acting hi kan in zoh ngai hna dakaw. Zeital cawn awk an um lai maw? Zeidah an kan phorh lai kan ti. Nan kan phorhmi cu kedan rang le bawngbi tawi le tai i ṭukṭak film um maw sim um maw um lo di kan nan i benh ṭukṭak mi lawng khi dok ka si. Lai lei nan tlun in nan kan phorhmi cu kedan rang pipi den bawngbi tawi i hruk pi le pu lungdonh fang khi dok ka si. Hi kan umnak ram hi vawlei cungah ram sang cem a si. Ram sang cem ah khua nan rung sak tikah hin hi ram sang i ummi hna miphun le ram nun hi cawn awk tampi a um. Zeicahtiah keimah nakin nan ram a si caah nan ram kong nan theih deuh lai. America ram cu Bible he bak derhmi ram a si. Bible an i put i Bible bak he derhmi ram a si caah Pathian zong nih thluachuah a pek i vawleicung phaisa i Pathian min a cuannak hi anmah phaisa a si caah a hmu balmi a hmu balmi zong nih an chim, a hmu bal lomi zong nih kan chim phahnak a si. Pathian nih upat ngaingaimi le a hman ngaingaimi ram a si. Cucu al awk a ṭha lo. Asinain Pathian nih thluachuah tampi a pek i cu thluachuah cu an i tlukpi cuahmah lio caan ah nannih hi nan ra phan. Atu nan phaknak ram hi a tluk lio cuahmah ah nan ra phan. Cu a tlu cuahmah mi lak i khua nan sak tikah an nun cawn awk tampi um i cawn lo ding nun tampi an ngeihmi hi maw thleidan thiam loin run um lai u ci ti hi thazaang pek kan duh taktak mi hna si. Nan umnak ram hi mingla sawngpui an tuah tikah nu le nu hna ai ummi ram dawkaw an si cu. Pa le pa hna dawkaw ai ummi ram ah khua nan sak cu. Cu mifim pawl nan tuahmi cu an fim ca maw kan cawn hna maw a si ka hngal lo a si ṭheo lai te ka zum i nu le nu an i ummi cu Bible nih a fih taktakmi si. Pa le pa i um cu Pathian nih a fih taktakmi si. Cu a fih taktakmi nu le nu i um, pa le pa i um cu dawkaw nan ram tampi nih tampi nih approve a tuah cang i tha a pek cang cu. Kanmah Laimi zong ah hin nu le nu nan rian i um sual lai ti ka phang taktak si. Kawlram zong ah nu le nu tampi an i um cang. Lairam zong ah i um ziar hna salawng ka hngal lo. Kei cu keimah kong lawng, keimah kong hmanh i fiang fai ai thei sasai lomi ka si caah Kawlram zong ah nu le nu tampi nih um, pa le pa tampi nih um, Laitlang zong ah um ziar hna salawng hngalh lo a si. Nu le nu um cu tuk a sum taktak si. Fihnun vialte lakah thil fihnung vialte lakah Bible nih fihnung pakhat a chiahmi cu nu le nu i um hi a si. Fanu le vialte hna biaca kan duhmi cu pa bantuk i ai umtermi nungak dawh taktak nak cha cun pa a si paoh ahcun a inn lam a palh lomi sin khatu kha run va deuh. Nupi ṭhit va ngeih ti hi tefa ngeih ruah dawkaw a si cu. Zeitindah nu le nu nih cun fa kan hrin khawh lai? Zeitindah pa le pa cu fa kan hrin khawh lai? Pathian minung hna, Khrihfabu chungah a biapi cemmi cu Khrihfa innchungkhar ningcang te i ser hi a si. Khrihfa innchungkhar kan ser khawhnak hnga ding caah kan i ṭhitum ning hi ai dawh bakmi ningcang te i ṭhitumnak a tuahmi nungak tlangval hi rung siu ti hi zuamcawh kan duhmi hna si. Lailei ah civui ah kan kal i civui ah khua zeizat dah ai um. Tuzan ai pummi hna civui ai ummi zong tampi rak um ziar lo hngalh lo si. Sinain na rak pianthar lo caah civui kal lak hi nupi he hung chuah cu a poi taktak. Sinain na rak pianthar hlan a si caah ahohmanh nih an in chimh bal lo caah ti awk a ṭha lo i Pathian nih an ngaihthiam cang caah tekhan va um ko selaw nihin ah va ngei rih lomi hna nupi a ṭhi rih lomi hna nang na nupi ṭhit le na va ngeih cu zumtu Pathian hmai ah ṭha tein thianghlim tein dawh tein va a ngeimi nupi a ṭhimi rung si ti hi Khrihfa innchungkhar khar kan sernak ah a biapi taktakmi si. Pathian minung hna, fapa le vialte hna nungak maw lente ah run i celh lai cih. Lente celh vialte lak ah ṭhalo cemmi cu nungak lente celh hi si. Nungak hi lente run i celh hrimhrim hlah. Cun nungak zong tlangval hi maw lente ah i celh lai cih. Na tuh bantukin na zun lai ti hi maw run philh lai cih. Thla tu kha cam cam le Bawipa va ca nga ding ah na ka pekmi pasal bak lawng ka duh ti law cu he cun i hawikom u law i um ko u ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. Kan Lairam ah kan ton lengmangmi cu Mingala sawngpuai ah pastor pawl in kan sawm i a cheu cu thla kan camh hna khan an naute kha thla hnih rak simi zong an um. Pathian kan si lo cu tan kan chimh lo cang cu zeitin dah kan hngalh lai? Nupi voi tam tuk a ṭhimi zong an rak si cang. Va tam tuk a ngeimi zong an rak si cang. A poi taktak. Nu le pa hmunkhat i umṭi hi sual in an hngalh lomi hi Baibal nih na nun ah nawlngeihnak a ngeih ti lo caah a si. Hi America ram zong hi zei ruangah dah hi nun ah hin an tolh tuk tiah cun Bible hi nawlngeitu ah an nun ah an hman ti lo caah an duh paoh in saram ton in an tlong. Saram cu an i hmuhnak kip ah an ṭhu an to dih ko. Kannih cu Pathian muisam keng in sermi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian muisam keng in a sermi kan si caah kan i hmuhnak paoh ah a ṭhu a to dingmi kan si lo. Thiang tein ai tong i Khrihfa innchungkhar khar a ser ding kan si hi. Tlangval nungak run philh citcet lai ci. Zeidang nakin biapi cemmi cu na mingla sawng puai hi a biapi taktakmi si ti hi ca kan duhmi si. Kei hi kum 33 ka tlangval i santlaih lo zong maw ka si maw zeidik si ka hngal lo. Sinain hawikom tampi ka ngei. Nu sin i ka tlon paoh ah hin an ka zaangfah dih. Nu nih an ka zaangfak ve ko. Sinain Pathian nih a ka huhphenh bak i mingala sawngpuai ka tuah ni hi Pathian sinah lunglawmhnak tlamtling tein ka chim khawh ni si. Aw, a ṭha taktak. Nupi ṭhi lo patung nan tam tuk cang sual maw aw ti hi phan um te tak si. Nupi ṭhi lo tlangval hna a thli tein nupi a ṭhimi kan rak tam tuk cang sual maw? Va ngei lo bantuk tein a um i a thli tein va tam tuk ai thleng cangmi hna nan si ding hi Pathian nih an siang bak hna lo. Vawlei kal ning in maw run kal ve hrimhrim lai u cih ti hi tuzan ah hin thazaang pe kan duh hna. Lairam ah cun an i hnuk, an i dok, an tlin zam i pastor an kan sawm. An kan sawm i an inn ah thlacam ding ah kan kal i nu lei nih a ngam ah kal seh an kan ti, thawng an vun kan thanh. Pa lei nih a rat lo ahcun tiah an kan ti. Pastor cu sobul le cengceh kar an kan chiah. A har ngai ngai. Pathian minung hna Khrihfa innchungkhar kha kan ser tikah a hramthok te hrimhrim hin Bawipa duhning tein innchungkhar kha a sermi kan si awk si. Cun pa na si ahcun pa bantuk tein um kal pa si aw nem tuk te hna zong hi a ṭha lo. Zeiruang an dah mihi nun ai thawh ti cun pa si ahcun ṭha tein rianrang tein kal ding si. Ṭhawn zong ṭhawn ding si. Mah tawk tein mah hangso si awk si. Cun nu na si ve ahcun ningṭih hngal lo pa bantuk te hna si zong khi ai dawh lo. Nu si ahcun nem tein mitthli ngeih ding a si. Mah cucun pei nu nih pa kawl le pa nih nu a kawl lai cu pa nih nu bantukin nan aw kha ngeu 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 tiah nan chuah tikah nu he nan i duh. Pa nu zong nih pasal bantukin an um tikah nu he nan i duhnak in pei innchungkhar kha ningcang loin kan ser tawn cu ti hi Khrihfa innchungkhar kha kan ser khawh nakhnga ding caah kan i ṭhitumnak hi Pathian duhning tein a si awk a si. Nang na mingala sawng puai ah hin na ṭhitumnak ah hin Jesuh hi tisa in sawm awk ṭha selaw a ra ngam hnga maw ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu relnak pathumnak ah Jesuh le a nu le a zultu cu an sawm ve hna i an va kal. An va kal venak cu hi ṭhitumnak hi ningcang tein tuahmi ṭhitumnak a si caah Jesuh zong lungtho tein a kalnak a ruang a si. Asinain cu rawldanghnak nupi ṭhitnak hi rawldanghnak an tuah cuahmah lio caan ah an mitsur hang a dih. Hi mitsur hi kannih Laimi i fian awk ah hin a biapi ngaingai i anih Jew mi nih cun mitsur hi sualnak ah zeitik hmanh ah an hmanmi a si lo. Jew mi hna innchungkhar kha na kal a si siah cun Pathian nih thluachuah a pek an timi hna minung cu mitsur dum kaupi a ngei lai i mitsur tampi a ngei lai i a inn tang khat in mitsur zu ai chiah khomi kha Pathian nih thluachuah a pekmi hna tiah rak ti an si. Mitsur zu hi annih lio ah cun ritnak le nuamhsaihnak le sualnak ah zeitik hmanh ah hmanmi a si lo kha na philh lo ding ah ka duh i Bible zong ah mitsur zu hi voi tampi hman a si i raithawinak tiangin hmanmi a si i Bawipa zanriah tiang rak hmanmi mitsur zu a si. Hika zawn i ṭhitumnak an rak tuah lio i mitsur zu an rak dinmi hi anmah nih an phung ning tein ṭhitumnak ah an kep chihmi an rak din tawnmi mitsur a si. Bible na zoh si ahcun mitsur zu cu lunglawmhnak hmanthlak a langhtertu a si. Mitsur na hmuh fate lawmhnak langhternak caah an hmanmi a si kha na run philh lo dingah ka duhmi a si. Cucaah nihin kan chan chun zeiindah cu mitsur zu cu kan lak khawh tiah cun lawmhnak in lak awk a ṭha ti kha chim ka duhmi si. Jesuh nih ṭhitumnak ah telpi hna tikah an ṭhitumnak cu sunglawi ngai nain a sunlawi tuk lio cuahmah an mitsur zu a dih. Vun lak ta ka duhmi cu ṭhitumnak kan tuah tikah sunglawi tein kan tuah i kan i lawm, kan tha nuam ko nain cu kan i lawmhnak cu kan dam lo tikah, kan zawt tikah kan i lawmhnak hi tlau le dongh hi a hmang ve tawn. Khrihfa innchungkhar khar ah hin Pathian sinin a rami lawmhnak hi zeitik hmanh ah a dongh awk a si lo. Dong hnik tawn lengmang hmanh selaw a dongh lan awk a si lo ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Taluk nih phungthluk an ngei tiah an timi cu zarhkhat nuamh na duh ahcun vok i thah law tiah an ti ti si. Vok thah cu vok kan vun thah ahcun zarhkhat chung a sa kan ei i kan i nuam ngai. Zarhkhat nuamh na duh ahcun vok i thah an ti. Thla hnih nuamh na duh ahcun nupi ṭhi an ti. Na chan chung nuamh na duh si ahcun haikung cing law tiah Taluk nih phungthluk an ngei ti si. Langhter ka duhmi cu nupi ṭhit hi a nuam ngaimi a lo nain a lawmhnak hi caan tawi te lawnglawng a nguhmi a si. Taluk phungthluk ning cun nupi ṭhit cu thla hnih lawnglawng a nuammi a si. Thla hnih pin cu piahtana he lawng tein a khatmi ṭhitumnak lamthluan ah kar a hlangmi kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh ṭhitumnak puai a um caah an i lawmhnak caan hmanmi mitsur zu a dongh tik zongah hin hmualpho lo tein an mingala sawng puai hi ai lim kho. Khrihfa innchungkhar khar ahcun kan i lawmhnak hi zawtnak nih la hmanh sehlaw, chawlava nih la hnik tawn hmanh sehlaw, kan i lawmhnak hi a dong kan ti lio caan ah a thar in a kan tuahpiaktu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Pathian rian kan ṭuannak ah hin chimtlak lo tete lungretheihnak kan ngei ve tawn i chimtlak cu si lo nain a tlangpi in kan lungre a theih caan hi um ve tawn i kan lungre theih caan ah kan nu nih hin a duhmi cu zan ka ih ah hin i thiam lo hin a khupthal i let seh, a cal ah hin a kuttum khing selaw a thawpi le a thawte chuah seh ti hi kan nu nih a ka duh. Sinain kei ka rak hngalhmi cu ka lungre theih zongah zeihmanh ai chap lo ti kha Bible ah ka rak fiang tuk. Jesuh nih a timi cu ziah zeidah kan ei lai le zeidah kan din lai kongah nan lungre theih. Eidin kong le hnipuan kong ah lungre theimi thatham cu piangthar lo Gentile pawl pen si ko cu. Nan lungre theihnak nih nan sam pakhat zong a parter in a nahter khawh ṭung lo tiah Jesuh nih a cawnpiakmi hna biatak kha ka nun ah fak tukin Pathian nih thluachuah a pek caah zeitik hmanh ah lenglei boruak pi rit tawn hmanh selaw zan it kho loin zan khat te zong ka hrak bal lo. Kan ihpah han kan nu nih a kiu in a hun ka suk i khua ruat a ka ti. Kai hngelh popo ah hin a di a riam lo. Amah duh ning ahcun kei nih khuaruah i khupthal i leh lengmang i an nih hnar i ih kha duh. Sinain kei kha dai dep i ka ih tikah anih kha khua ruat i a kiu in a ka suk i khua ruat a ka ti. Ka hei sukmi cu zan hi khuaruah caan si lo i hngelh ka ti, ka kiu in ka suk. Pathian minung hna, kan i lawmhnak mingala sawngpuai kan tuah lio kan i lawmhnak hi leiba kan ngeihnak nih a lak hnik tawn. Kan ngandam lonak nih a lak hnik tawn. Piahtana kan tonmi nih a lak hnik tawn. Sihmanhsehlaw Khrihfa innchungkhar khar ahcun amah Jesuh nih umpimi chungkhar kan si caah kan i lawmhnak kha a thar in a thar in a hrimh ṭhan tawn. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Zeitik hmanh ah Khrihfa innchungkhar khar ah hin lenglei in kan ngan a fak kan re a thei kan ti zong ah hin kan i lawmhnak hi zeitik hmanh ah a dih in a dong kho lo. Fapa kan ngeih tikah zeitluk in dah kan i lawmh, fanu kan ngeih tikah zeitluk in dah kan i lawmh. Sihmanhsehlaw Khrihfa innchungkhar khar a si lomi, Jesuh a ngei lomi innchungkhar khar cu cu an fate zong cu za ciammam i a hung tlangval le a tlangval sinah thlalang awng khuaitu tlangval ah a cang. Jesuh a um lonak innchungkhar khar i ṭhan le ngan cu lungre a thei taktak. Hnukthlum kan dinhmi hna hi kan dinhmi hna hnukthlum zat in nu le mitthli a tlaktertu an i cang. A ruang na hngal maw? Nan innchungkhar khar ah Jesuh a um lo caah a si. Jesuh a umnak innchungkhar khar cu thlichia nih a kan den i kan i lawmhnak a vung reu hnik zongah Jesuh nih a thar in lawmhnak he lam a kan hruai ṭhan. Kan innchungkhar khar le na nun ah na herh bik cemmi hi ngandamnak zong si lo pei tiah Jesuh tu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan nun ah kan herh cemmi hi fimnak nak zong in Jesuh a si. Mizo hla an sak tawnmi ka duh ngaingaimi cu kei cu aw ṭha ka si lo caah ka vun sa thiam lo i a bian ka vun char lai i Mizo nih hla an ngeihmi ka duh tukmi cu Jesuh ai tel lo ahcun vawlei cung thil zeizong vialte hi pokpalawng an si dih ee. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh na ngeih si ahcun dam zong sullam ngei, thiam zong sullam a ngei, thiam lo zong sullam a ngei, zawt zongah sullam a ngei ṭhiamṭhiam, thih zongah sullam a ngei, nun zongah sullam a ngei. Sullam kan nun a ngeihtertu hi Jesuh lawnglawng a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian nih fanu pathum le fapa pakhat a ka pek i cu ka fale tete cu a hniang bik tu cu kum ruk a si, bia a thei kho tuk lo i cu ka fale pathum lakah upa lei pathum hi an hrin ṭhan cang. Kum 12, kum 10, kum 8 an si. An pathum tein an hrin ṭhan cang. Kan zuamcawh duh hna. Cucu a biapi bik a si. Ka fale ka timi hna cu cathiam nakin pianthar ka duh deuh ka ti hna. Thiam cuai thlai awk ṭha selaw kei cu keimah zong cathiam ka si ve lo i cathiam ka si ve lo caah si loin vawlei kong sining hi ka fian tuk ve caah Jesuh ngeih hi cathiam nakin kai thim deuh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh kan ngeih ahcun hawi kan bang lo zongah sullam kan ngei ṭhiamṭhiam. Voikhat cu mi a peng ah phung ka chim i civui ah phung ka chim i kai hro ciammam i keimah hi Laipa cun chuahchan ngeimi ka si. Keimah hi tiah kai hro i kan peng nih cun ka hngal dih fom hna ko ziah mi pa hi matin ai hro hnga, a chuahkehnak kan hngalh, zei a si kan hngalh tiah kai hronak kong kha zei ruangah dah a kan hro hnawhmi si hnga ti kha an zoh, an ka zoh i an khuaruahhar i saupi kai hro hnu ah kai hronak a ruang ka vun chim i kai hronak a ruang cu zeidang si loin ka no tein mi piangthar ka si caah a si tiah ka ti. An thaw kha an vun ṭhum i chuahchan a ngei bakmi ka si keimah hi. Laipa pacang chuahchan a ngei bakmi ka si. Kan hro ve hna. Cu chuahchan a ngei bakmi ka sinak cu a zei ruangah khin si lo, mi piangthar ka si caah a si. Na pianthar paohpaoh le Jesuh na ngeih si ahcun chuahchan a ngeimi na si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Voikhat cu kan fapa te clinic ah sekhan ah ka va kalpi. A hna hi a phul i sibawipa hmai ah cun ka phei cungah ka bawhter i a hna a phulmi kha sibawipa nih a ka zohpiak. Cu sibawipa cu tamaro a si i Kawl holh cun tamaro a si. Sibawi vialte lakah a ṭhu kuk a thiam hleice mi khi si. Ma cu pa sinah cun ka va kal i ka fapa te cu ka pi ai a hna te cu a ka khoih piak i cu a ka khoih piak pah cun sibawipa cu a hnap a luang thluahmah. A hnap a luang, a dawp, a hnap a luang, a dawp. A mak taktak si. Ka hei zoh i tamaro sibawi bak si. Kei cathiam lo ka si. ka herh i a ping ya ka herh caah ka fate kha kai pom i a hmai ka cun ka chiah. Ka, ka fapa na khaw te cu a khoih i a hnap cu a luang, a dawp, a tla, a mak taktak. Zeiruangah dah si cun zu tama a si caah a hnap a rak fim khawh lo bia ka si. Zu a rak ding tukmi si caah a hnap kha a ṭhing kho lo. Cu lio te cun ka thinlung chung a ummi cu Bawipa hi sibawipa dirhmun nak nakin keimah lo thlopa cathiam lo pa dirhmun nangmah kan ngeih ca kai lawm deuh ka ti. Sibawi piangthar lonak cha cun lothlo keimah dirhmun hi ka duh deuh. Jesuh hi kan nun ah a biapi bik cemmi a si. Jesuh kan ngeih hnu tu ah i dawh zong sullam a ngei, ṭhawn zong sullam a ngei i, cathiam zong sullam a ngei i, phaisa zong sullam a ngei. Jesuh ai tel lo ahcun kha thil vialte kha sullam ngei lo lawngte an si. Khrihfa innchungkhar khar ah lunglawmhnak a cah hnik caan a um ve ko. Vawlei a si caah William Carey te hna a tuanbia nan rel lai dah tiah ka zumh. William Carey te hna India missionary an kal tikah hin vanchiatnak lawng te hi an tong. Vanchiatnak lawngte, thihnak he, khawndennak he, a rianṭuanpi hawi thangchiatnak he, a phunphun a thih tiang he nuamhnak le hmaitlannak pakhat hmanh a tong lo. Sinain zei nih dah a chan chung zumh awk tlak te a nunter te cun Jesuh a ngeihmi nih khan a ru a kia zongah lawmhnak he lam a hruainak a ruang a si. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Jesuh hi kan innchungkhar khar ah kan ngeih ve a si siah cun Khrihfa innchungkhar khar kan si caah lawmhnak hi a cah hnik tawn zongah kan innchungkhar khar ah hin Jesuh thawngin lawmhnak hi ai peh zungzal ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah zoh ka duhmi cu mitsurhang a dih tikah relnak palinak ah relnak pathumnak ah Jesuh a nu nih cun a thawh i mitsurhang an ngei ti lo tiah a fapa kha Jesuh cu a hei chimh. Relnak palinak ah Jesuh nih a nu Jesuh nih minu cu a thawh i minu hi kong ah hin nangmah le keimah zeidah kan i pehtlaihnak a um ee tiah a ti. Zeidah cawn awk um rua tiah na ruah? Na mitthlam ah cuanter law nupi ṭhit puai ahcun Mary le Jesuh le a zultu cu an kal hna i mitsurhang a dih tikah Jesuh nu Mary nih khan Jesuh kha ka fapa ti khi si lai cu ka fapa hi an hmualpho cang lai hi an mitsurhang a dih hi tiah a hei chimh. Jesuh nih a lehmi cu ka nu tiah zong a au lo i minu tiah a kawh. Zeidah mi hin kan cawn awk a um tiah cun Mary nih Jesuh a kawh tikah hin zeidah a kawh tiah cun tisa in a hrinnak a fa a sinak khan Jesuh kha ka fa tiah a kawh. Jesuh nih cu tisa sinak in Jesuh kha a nu nih a kawh i rian a fial tikah Jesuh nih a hei leh vemi cu ka nu ti hmanh a ti lo. Minu biadang in ka chim ahcun nai thelh mi hi rian hi nangmah he zeihmanh pehtlaihnak um lo. Biadang in ka chim ahcun hi thil kong ah nangmah le keimah zeihmanh kan i pehtlaihnak um lo ti si. Ka thinlung ah chuakmi cu piangthar lo pawl hi Pathian he zeidah kan i peh tiah cun sernak lawnglawng in Pathian he ai pehtlaimi kan si. Jesuh le Mary hi tisa cun nufa an si nain a Pathian a sinak cun Jesuh nu a si lo. Ka vun nolh ṭhan lai. Mary hi hrinnak cun tisa cun Jesuh nu a si nain a Pathian sinak cun Mary hi Jesuh nu a si lo. Cucaah cun Mary nu nih Jesuh kha ai thawh i Mary nih Jesuh kha ai thawh i ka fa mitsur zu a dong cang hih tiah a hei kawh i rian a fialnak cu Pathian a sinak thlarau lei i pehtlaihnak si loin nufa tisan sinak in a kawh caah Jesuh nih minu nai thelh tiah a ti. Thla kan cam ah hin Pathian nih nai thelh tiah a kan ti caan hi a um ve rua tiah ka ruah. Piangthar lo pawl biakinn ah nan kal i piangthar nih deilei panga in biakinn an kal ti thla an cam ti kha nan hngalh i a leng phaw khan nan cawn hna i nan kal ve Bawipa tiah piangthar lo thlacam ko hi dawh a caan caan ahcun a sau cu. Piangthar lo thlacam ko hi dawk ah caan caan ahcun dawh zong ai dawh cu. Zeicahdah ai dawh ti cun annih cu grammar kha an ser cu. Biadawh kha an kawl tikah an thiam taktak. Phundang ah ruat lai u cih. Mithi inn ah thlacam thiam taktakmi an um i a cheu pastor te cu kannih hna sermon nak nakin an thlacam hi a sau zong a sau deuh, a thiam zong an thiam deuh. Introduction he, a body he, conclusion he khin cam hna sa lo e. Oh, an thiam taktak. Khoika mithi inn le ruak cung bak ah cun ban cen bak hin a cam thiam mi an um i amen lo ngai ngai. Pathian minung hna voi tampi thla kan cam ah hin Pathian nih nai thelh a kan ti caan hna hi a um rua aw tiah ka ruat. Pathian nih ka pa tiah na kawh ah khin ka fa tiah an let ve maw? Tisa sinak menmen in Pathian kutchuak sermi na sinak menmen in Bawipa a komi na si siah cun nai thelh an ti ko lai. Mary nih Jesuh hi mi zapi hmaiah rian ai fial sual ciammam i Jesuh nih a lehnak aw hi a than le than lo cu ka hngal lo i thang hram hlah seh ti cu ka duh i a fa nih cu tluk i direct i a nu si ko mi ka nu ti man ti lo i minu nai thelh ti vun leh cu a mak taktak dingmi a si. Zeiruangah dah Jesuh nih a nu hi nai thelh ti a leh tiah cun Mary nih Jesuh a kawh tikah hin tisa sinak in a kawh ca si. Vun fianternak ah Bible ca pakhat la ka duhmi cu Jesuh nih Johan dal riatnak chungah dal riat 32nak ah Jew mi hna a thawh hna i biatak hi hngal law biatak nih an luatter hna lai tiah a ti. Annih cu biangeih an thiam tuk tikah nan luat lai ti cu kan luat lo a kan ti tinak a si kha fiang tein an i hngalh i ziah mi luat lo tiah na kan ti tiah Jesuh kha an hal i kannih cu Abraham fale pei kan si cu tiah an leh. Jesuh nih a lehmi hna cu Abraham fa rak si u rak si u law thah nan ka tim lai lo tiah a ti hna. Jew mi nih an leh ṭhanmi cu kannih cu Pathian hi pa dawkaw kan i ngei tiah an ti rih. Jesuh nih 44nak ah leh ṭhanmi hna cu nannih cu nanmah le nanmah Pathian fa kan si ti nan i ruah lio caan ah kei nih zeitindah kan ti hna dah cun nannih cu nan pa khuachia fa nan si ee tiah a ti. Tuzan ah ai pummi hi kan ṭhahnem ngaingai i lunglawmhnak taktak a si. Pathian nih lam an hruai hna caah a si. Asinain a fiang bakmi cu tuzan ai pummi vialte hi thlacammi lawng te nan si lai nain nan dihlak cun nan piangthar lai ti cu ka zum lo. Cucu ka palh lai tiah ka ruat lo. Kan dihlak ngaingai hin cun kan piangthar hrimhrim lai lo. Cun kan dihlak zong hin piangthar lo kan si fawn lai lo. Hi mibu hi cheu hnih ahcun kan i cheu hrimhrim i cu cheu hnih ahcun nang piangthar lei bu ah na um maw, piangthar lo khel in a um tu kha cu nangmah le Pathian he cuai va thlai te ko u law. Kan dihlak in thla kan cam ko lai nain a phung men in Pathian hi ka pa tiah a aumi na si a si siah cun Jesuh nih a nu a leh bantukin nai thelh timi zong si kan fawi. Galati dal thum relnak 28 29 na rel siah cun Abraham tefa cu amah a zummi hi an si i Gentile mi tu hi Abraham tefa an si e ti. Hrinsornak cun Israel mi hi Abraham tefa an si nain Jesuh kha an zumh lo caah thisa in Abraham tefa si hna hmanhsehlaw Thlarau in Abraham tefa taktak cu kanmah piangthartu hi kan si. Kan Pathian min thangṭhem ko seh. Cucaah Mary le Jesuh hi tisa in i hring hna hmanh selaw Jesuh le Mary an i pehtlaihnak hi tisa in rian an i fial caah Jesuh nih a nu Mary kha a nu ti hmanh in a ko lo i minu nai thelh a tinak a ruang a si. Khrihfa innchungkhar khar ahcun Jesuh he kan i pehtlaih tikah tisa in kan i pehtlai lo i zumhnak in thlarau in ai pehtlaimi kan si awk a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi a si. A palinak i chim ka duhmi cu relnak palinak a si. Jesuh nih minu cu a vun thawh i minu hi kong ah hin keimah he zeidah pehtlaihnak na ngei tiah a ti. A pinte vun pehmi kha a palinak ah chim ka duhmi si. Ka caan a phan rih lo ee tiah a ti. Mary nih biadang in ka chim si ahcun Jesuh sinah thla cam tinak a si. Mary nih Jesuh sinah thla cam. Biadang in ka chim ahcun Mary nih a fapa kha rian a fial. A herhbaumi vialte kha a chimh tikah Jesuh nih a lehmi cu ka caan a phan rih lo, nai thelh tiah a hun leh. Ka thinlung ah mihi Bible ca ka rel tikah chuakmi cu caan a ngeitu le program vialte a suaitu hi kanmah kan si lo i caan a ngeitu hi Pathian a sinak hi a palinak ah chim ka duhmi si. Khrihfa innchungkhar khar nih cun zeidah kan fian hrimhrim awk si cun kanmah nih caan kan ngei lo i Bawipa nih a duh ning paoh in kan innchungkhar khar hi nawl a kan ngeih i a duh ning paoh in a kan hruai awk a si ti hi Khrihfa innchungkhar khar nih kan fian ding ah a biapi taktakmi si. Cucaah thla kan cam tikah Thlacam ding hi thla kan cammi hi ṭhinh awk a tampi um rua tiah ka ruah i tahchunhnak pakhat in ka chim lai i phuhrunnak pumpak phuhrunnak um loin thla kan cam tikah hramthok thlacam kan vun fial hna. Bawipa, biakinn chungah lam na kan hruai i kan i lawm. Atu cu pumhnak kan thok cang lai. Kan caan vialte hi zei kan ti kha? Kan caan vialte hi khoika dah kan chanh kan ti? Kan caan vialte hi na kut chungah kan in chanh kan ti. Asiahcun nangmah hramthok thlacam pa nih thla na cam hlan paohpaoh le na caan Pathian kut i na chanh hlan kha caan kha nangmah kut ah um dawh a si. Makha Pathian kut in na chanh hlan kha caan vialte kha nangmah kut ah ma um. Thla kan cammi hi tradition in kan kal i hlanlio kan pa le pawl nih an cam ning paoh kha kan cawn i kan kal i na thlacam ning hi ṭha deuh in rak ruat hmanh. Caan hi nangmah nih Pathian a chaan ding man a si? Ha? Nangmah nih maw caan vialte hi Pathian na hei chanh hnga? Na hei chanh hnu ceu khan ma Pathian nih nawl ngeih hram ai thok hnga? Kan thlacammi hi ṭha deuh in ruah hram i thok hmanh a si lo. Cucu tahchunhnak pakhat te fawk ka langhtermi si. A dang tampi um rih. Bawipa, kan caan vialte nangmah kut chungah kan in chanh. Na chanh hlan vialte kha tah ho kut ah dah a um? Thla kan hei cam i thawhlawm caah thla kan hei cam i Bawipa, thawhlawm kan pekmi tete hi a tlawmtam na hngalh ko i Galilee hrawng in na rak tlon len lio i nuhmeinu thawhlawm na rak co ning kha na philh maw kan hei ti i Pathian kha remind kan hun tuah. Bawipa, Israel ram hrawng, Galilee ram hrawng in a rak tlon len lio ah mirum mi nih tampi an rak pek i mirum mi nih tampi an pek lio ah khan phaisa pia nih a pemi nu nuhmei nu te pekmi kha tam deuh in na rak co kha maw, atu tan zong ah hin philh lai cih kan hei ti i a cohlan ning zong kha a cian ruahnak kan hun piuh. Pathian minung hna kan thlacam hi check ding le remh ding tampi a um. Nangmah le keimah nih hin Pathian hi ruahnak cheuh ding si lo. Pathian ruahnak cheuh hi na thlacamnak ah ngol ve cang. Na thlacam i ṭha tein ruat law remh ding le ṭhinh ding tampi an um dawk ko ti hi vun pial ta ka duhmi si. Caan a ngeitu Pathian a si. Program a ngeitu Pathian a si hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kan thih caan a ngeitu, kan pianthar caan a ngeitu, biakinn rat caan a ngeitu, zeizong vialte kongah caan a ngeitu hi kanmah kan si lo i kan Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzan na rat hi Pathian na kawl a si lo, amah tu nih an kawl caah biakinn rat duhnak thinlung le thlarau an pek bia tu khi si. Voi tampi ahcun Pathian hi kan kawl i a donghnak ah pangken ah kan tlaih ti phun khin kan ruahmi hi a hmaan bak lomi si. Pathian kawl kho phun na si lo. Biakinn i na rat i a bia na ngaih duh zong hi nangmah na chuakmi si lo. Pathian nih an pekmi thinlung a si kha zeitik hmanh ah philh tawn hlah. Caan a ngeitu zong Bawipa a si. Program a kan suaipiaktu zong Bawipa a si. Fianternak ah tahchunhnak pakhat tein ka chim lai. Khual ka tlawn lio ah khual ka tlawn crusade ka tuah kar ah ka fanu te pakhat a rak thi i phone an vun ka chawnh i kan fanu te a thi tiah an vun ka ti i cu thawng ka theih le cangka te cun ka dak ding te khin ka dak i Cu lio i ka ruahmi cu Bawipa keimah hi Hakha um ning law a thi lai lo tiah ka thinlung chungah a chuak. Bawipa Hakha keimah rak um ning law a chung a ṭhat lo lio ah khan cycle in ka tlik ka kalpi lai a thi bak lai lo crusade ka tuah caah ka um lo caah a thi tiah ka ruah. Khaan an ka pekmi khaan ah ka ra lut i thla ka cam i Baibal ca ka vun rel i zei Baibal ca dah ka rel tiah cun Salm 139 relnak 14, 15, 16, 17 ka rel i 17nak ah Salm catialtu pa nih a timi cu Bawipa kan nun hnga dingmi ni le caan vialte hi na cauk chungah na rak ṭial dih cang timi cauk te kha cacang te kha ka vun rel i ka khuk kai bil i sualphuannak thla ka cam. Zeitindah sualphuannak thla ka cam tiah cun Bawipa keimah hei um i hei thi hnga lo keimah khualtlawn ruang i kan fanu te a thih a si siah cun nangmah nakin keimah kai nganter deuhmi ruangah hin ka ngaithiam tiah thla ka cam i Bawipa hmaiah sualphuannak ka ngei. Pathian minung hna kan thih ni zong hi ṭhinh a ngah lo. Kan thih ni zong Pathian nih caan a ngeih dih. Zeizong vialte kong ah hin caan a kan serpiaktu kan Pathian a si. Tuan deuh zong ah thih khawh si lo. Tlai deuh zong ah thih khawh si lo. Kan nunnak kong i caan a ngeitu Pathian a si. Hi biatak hin na fian lo ca dawkaw na thin a phan lengmang nak si cu. Kan daithlan ca si na ti. Kan daithlannak le kan felnak hi kan nun pehnak le kan nun tawitertu siseh law kanmah tu hi Pathian nakin hmaisuang kan si hnga. Zeitik hmanh ah kan nunnak kong ah kanmah hi a peh khomi le a tawiter khotu zong kan si lo i caan vialte a sertu hi kan Pathian a si ti hi tuzan ah a palinak ah Khrihfa innchungkhar khar ahcun zei bantuk thil kan cungah tlun zongah Bawipa caan hi lungsau tein a hngak i kar a hlangmi kan si awk a si. Bawipa nih caan a ngeih dih ko ti kan hngalh ahcun kan zai hrimhrim awk a si lo. Bawipa nih zeitik caan ah dah ka luatter hna lai i zeitik caan ah dah ka damter hna lai i zeitik caan ah dah an thil ka chaan lai ti vialte hi pumpak kan innchungkhar kha cio ca siseh program a chia dihtu Pathian a si. Kannih kan rian cu Bawipa caan hi zeitik ah dah ka cungah a tlin lai ti hngah lawnglawng hi Jesuh a ngeimi hna i kan rian cu a si ti hi. Palinak ah Jesuh cu Khrihfa innchungkhar khar ah caan ngeitu a si caah cu Khrihfa innchungkhar khar nih cun amah Bawipa caan hngak in kar kan hlan ding hi a palinak ah langhter ka duhmi a si. A panganak hi langhter ka duhmi cu cuti Jesuh nih a nu kha ka caan a tling rih lo a ti tikah relnak panganak hi Mary a vansan tuk i a ningzahnak par i a chimmi bia a si. Bible ca a kenmi nan um ahcun vun zoh u law Jesuh nih a nu kha ka caan a phan rih lo tiah a leh tikah a nu hi chim awk a hngal lo i vansan ah zeidah a chim tiah cun a pawngkam i ummi sinum vialte kha an chimhmi hna paoh kha tuah te ko u tiah a ti. Cucu a ningzah phen i a nu nih a chimmi si. Zeihmanh Jesuh khuaruahhar thil tuahnak he pehtlaihnak a ngei lo i Jesuh nih a bia vun al tikah a ningzah par in a nu nih a salle pawl vialte kha an chimhmi hna paoh kha tuah te ko u tiah bia a tantak hna. Relnak paruknak ah Jesuh nih cun a thawh hna i ralca lung in an tuahmi ralca paruk an pawng an chiah komi chungah khan ti rawn u a ti hna i ti cu khat lak in an rawn. Relnak pasuihnak ah Jesuh nih a ti ning tein an tuah tikah ti an rawn dih le cangka tein relnak pariatnak ah ti kha suak cang u a ti hna i rawl sertu bawipa sinah ti an rawn bakmi cu an rawn i an vun chuah ṭhan tikah mitsur zu ai cangmi kha rawl sertu pa sinah an hei pek. Hi Kana khua i Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi Jesuh nih a voikhatnak khuaruahhar thil a tuahmi a si. Jesuh nih hin khuaruahhar thil hi voi 30 le voi nga a tuah i kum thum fai hrawnghrang rian a ṭuan ah hin Jesuh nih voi 30 le voi nga khuaruahhar thil a tuah i cu a tuahmi vialte lak i a hmasa bik cu Kana khua i ti bak kha mitsur zu i a canternak hi a si. A panganak hi zoh ka duhmi cu Khrihfa innchungkhar khar ah hin Pathian nih khuaruahhar thil hi tuah ai timh zungzal ti hi a panganak ah chim ka duh i cu Khrihfa innchungkhar khar i Jesuh nih khuaruahhar thil tuah ai timh tikah hin thil lianngan theng a hmang lo i thil sawhsawh te hmang in kan innchungkhar khar ah thil lianngan tuah ai tim zungzal tu Jesuh a si hi kan philh lo dingah a panganak ah chim ka duhmi si. Ti cu nan hngalh bantukin ti hi zei thawtnak dah ngeih tiah in hal hna ning law a chim awkah kan i harh ngai lai. A thlum tiah le kan ti hal tuk ahcun a thlummi cu a thlumnak hmanh in a thaw deuh nain ti cu a thlum ti awkah a laklawh ngai. Cun a kha tiah le a kha fawn lo, a thor tiah le a thor fawn lo, a zawng a ngei maw kan ti tikah ti hi a rang zawng kan ti tikah a rang kan ti tikah a senmi thawl ah kan rawn tikah thawl zong in a lang i amah pumpak te ah hin zei thawtnak tlawmcem a ngeimi le sinak zeihmanh a cang i dirhmun a ngeimi si lo. Thawl per ah na sen a si ahcun per te um ko lai. Thawl pum in na sen si ahcun a pum lai i na chiahnak hmun ning paoh in nawl ngeih ai tim zungzalmi ti a si. Vawlei cung thilri vialte ah hin sawhsawh tein a ummi thilri pakhat ah lak awk a ṭhami a si. Jesuh nih Khrihfabu innchungkhar khar, Khrihfa innchungkhar khar i khuaruahhar thil tuah ai timh tikah hin kan sui theng, kan ngun theng si loin a zei kan ngeihmi lakah a sang bik theng si loin kan innchungkhar khar i thil sawhsawh tete hmangin kan innchungkhar khar ah hin Bawipa nih khuaruahhar thil tuah ai tim zungzal ti hi a panganak ah chim ka duhmi a si. Kanmah hi terual chuak kan si i unau 12 kan si i kan u upa bik a changtu nih a kan thih tak i keimah hi pa upa bik ka si i ka ngakchia tein ka pa nih Pathian rian na ṭuan lai tiah rak ti chihmi ka si. Hi chan te ka sin ka pa nih Pathian rian na ṭuan lai tiah rak fial pengmi ka si caah ka pianthar hlan ah hin Pathian rian ṭuan duhnak thinlung hi ka chungah a rak kho. Ka pianthar caah si loin ka pa nih rak ka chim lengmang mi bia te kha tisa na kho ka ti lai maw? Cuticun pastor si duhnak he sianginn a kai i nihin ah Pathian rian cu hawi tluk in kan vah kan ṭuan lo bu ah Pathian rian chungah nihin ni tiang khua ka saknak hi ka ngakchia tein ka pa nih Pathian rian ṭuan ding bakin a rak ka chimhmi bia le hla tein a ci ai thokmi si ti hi nan sinah tette ka khan khawhmi si. Cucaah Reverend ti hna hi zei sullam si ka rak hngal lo i tangkua ka rak kai lio ah hin ka cauk pho ah Reverend tiah ka ti ka min ka rak ṭial. Ingsa assignment kha kan rak chiah i kan siapa nih hodah ka khan ah Reverend cu um a rak ka ti i a rak ka auh i leng ah a ka chuahter i ka cal bak ah hin fung in a rak ka tuk atu tiang ka philh lo. Zeiruang dah cucu ka cauk ah cun Reverend ka rak ti tiah cun Reverend a sullam kha ka rak hngal lo i Pathian rianṭuan paoh nih hin Reverend hi khi Pathian rianṭuan an si hmelchunhnak ah ṭialmi a si rua tiah ka rak ruah caah khan yuyu tein ka rak palh bia kha si. I kan innchungkhar khar hin kei hi mi holh aa ka si. Atu zong ah hin ka holh hi nan ngaih tikah nan re thei ngai lai. Mi holh hak bak ka si. Thiamnak zeihmanh ka ngei lo. Ka aw hi a ṭha lo hoi ngai ngai. Ka pa hi mi aw ṭha bak a si nain ka nu hi hlasa kho lomi si. Minung cu pakhat fa lawng kan si lo, pahnih fa kan si caah kei ka nu lei in ka chuak i ka aw le ka aan vialte hi ka nu ka lo i thangṭhat thluachuahnak hla zong hi ka la kho lo atu tiang hi. Voikhat cu Khrihfa kan Khrihfabu chungkhar pakhat ah thlacam ah kan kal i kan Khrihfa upa pa he kan kal i kanmah pahnih lawng kan si. Anih chairman ṭuan, kei Pathian bia chim ding ka si. Thla hei cam i phung hei chim i thla va cam ding kha a sinpi ko mi kha hla ai thawh. Amah zong kha aw ṭha lo em em hla thiam bak lomi kei nih le a zual bakmi ka si. Hla ai thawh a la kho ti ṭung lo. Ah, cu zan lei ka lungre theih cu eh pastor ka si cu ta ka ti ka lak i a chorus ka phak ah hin ka phan ti lo i ka muihmai vialte kha a rawk dih. Aw ṭhalo i hlakhi sang sak cu nan hei theihthiam ko i kan mui le kan keng le kan kut le kan ke vialte kha ai dok dih i ningcang lo khin kan um i an fanu te zong cu a nungak hnik te khi sakaw nih duh seling a ruang zong ah ni ruang lo zong ah ni phun te nungak kha rak ṭhu ve. An pastor ka si i an pastor i hla vun sak i vun chei lo ahcun vun zawn ruah i vun bawmh ai ah khan nungak za hnik kan ti cu bawmh cu chim a paw khai hme khik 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 a ka chei i a nu phen bak hin a ni ciammam i ka zoh ah ka ni ve lai ti ka phang van ka zoh i hla cu ka sa i solo ma cu cu zanlei cu solo ka sa ti awk a si. Ka hung dir i ka hmai ah san tuk i ka ning a zah tuk nak ah hin zei Pathian bia ka chim zong ka hngal lo. Tawi tein ka chim i zanriah kha ka ei zok hi kan Khrihfa pa cu ka ṭinpi i an inn par kan phak khan ka sik i kan inn kan i ṭhen lai tiang ka sik. Ka dua na aw ṭhat lo maw nai hngalh lo? Ka aw ṭhat lo maw na hngalh lo? Hla cu nai nai thawh nangmah zong sak khawh ṭung lo ka ti. Cu thla kan camnak cun kan inn lampial tiang cu kan i chim hring i hmailei kan pahnih lawng kan kal ah maw hla i thawh citcet ti lai ci ka ti. I zeidah tette ka khan duhmi si tiah cun ka aw hin an thei i thang deuh ka au hmanh ah ka aw a pit hi san a tlai lo bakmi ka si. Zeihmanh thiamnak a ngei lo. Sinain Jesuh cu kan innchungkhar khar lakah hin santlai lo tete hmangin khuaruahhar tuah ai thim zungzal tu Pathian a si caah unau chuak tampi lakah hin mibon bik thengnak nakin mibon lo leichum ka ah hmang hin rianṭuan ai thimtu Pathian a si hi a bia zong ah um i ka nun zong ah hin a tak in a tling. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Pathian rianṭuan nai timh tikah hin na aw le na aan maw i zoh lai ci, mui a hau lo, aw a hau lo, Bawipa kut in nun i chanh lawnglawng hi Bawipa nih a duhmi si. Pathian nih mifimnak nakin santlai lo ai thimnak a ruang cu a thil ti khawhnak a langh khawhnak hnga ding ca tu a si. Pathian minung hna nihin kan innchung khorkhar tiang ah hin santlai lo thil fa tete hmangin Jesuh cu khuaruahhar thil tuah ai tim zungzal tu Pathian a si hi nan rin philh lai lo. Nan i zoh ah maw kan nih santlai lo ti hi hmang tuk lai ui chih. Bawipa ca santlai lo kan um lo. Holh a hmang khotu Pathian, santlai lo a hmang khotu Pathian, cathiam lo a hmang khotu Pathian a si hi nan run philh tawn lai lo ti hi chim ka duh. Cucaah cathiam nan um ahcun cu nih cun ralrinnak ngan taktak a kan pek ti. Cathiam hna i ralring. Ca na thiam thawngah nangmah loin Bawipa nih rian vialte cathiam lo hmangin a kalpi khawh kha cu nih an fianter ko lo mei? Aw ṭha hna, nangmah aw ṭha nu, aw ṭha pa tel loin Bawipa nih a rian a kalpi khawh hi rin philh hlah. A cheu cu thil nan thiam i thil thiam ko hi Khrihfabu ah a tawnghtham nan har tuk. Thiamnak a ngeimi hi Khrihfabu ah a tawnghtham nan har tuk. Kawlholh ka hman ahcun a cet nan kai. Keimah lo cun hlan hui kho lai lo. Keimah lo cun kitan tum kho lo. Puai piat seh nan ti. A piat lai lo. Jesuh cu santlai lo hmangin a rian a kalpitu si. Mifim na um ahcun i ralring. Nangmah lo khan Bawipa nih a rian a kalpi khawh tuk. Mirum na um maw, phaisa ngeimi nan um maw, nangmah lo khan sifak rual hmangin Bawipa cu rian a kalpi khotu Pathian si. Ah, a mak taktak Pathian hi innchung khorkhar ah santlai bik thengnak nakin santlai lo tete hmangin a rianṭuan ai thim zungzaltu Pathian a si. David te unau rual ah David hi santlai lo cem si. Bawipa nih chiti ai thuh ko. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa cu lenglei a zoh lo, nun a zohmi Bawipa a si hi rin philh hlah law mino vialte hna kan caan caan kan ngeih lio ah hin Bawipa caah hman awk ṭha sahram tawn a si ti hi tuzan ah a panganak ah chim ka duhmi a si. Khrihfa innchung khorkhar ah Bawipa nih khuaruahhar thil hi tuah ai tim zungzal i cu khuaruahhar thil tuah ai timhnak ah a hmanrua hi kan ngeihmi vialte lak a ṭha bik an si lem lo. Santlai lo tete hmangin Jesuh cu khuaruahhar thil a tuahtu a si. Jesuh nih minung thong nga rawl a dangh tikah mirum chuncaw a hman lo cu hodah a fiang lo a um? Jesuh nih minung thong tampi rawl dangh ai timh tikah ngakchia pa te chuncaw te kha pei a hman fang ko cu. Pathian cu santlai lo kan timi hmangin nihin ni tiang thil lianngan a tuah zungzaltu Bawipa a si hi Khrihfa innchungkhar kha nih zeitik hmanh ah kan philh lo ding hi a panganak ah chim ka duh. A paruknak i chim ka duhmi cu relnak pahranak kha si. Misurzu cu an hun phawt ṭhan hna tikah rawl sertu pa nih a thawh i nupi ṭhitu pa tlangval pa cu midang vialte cu mingala sawngpuai ṭhitumnak an tuah tikah a hramthawk ahcun an misurzu a thaw nain a donghnak lei ahcun a rua an ding tawn. Nang cu a hramthawk zong ah thaw i a donghnak tiang zong a thaw e a ti. A paruknak i langhter ka duhmi cu nangta na innchungkhar khar hi zeitindah na thok ti cu kan chim cang i na innchungkhar khar hi zeitindah na donghter lai ti hi a paruknak ah langhter ka duhmi si. Kawl nih phungthluk kan ngeihmi cu na hramthok a ṭhat ahcun a donghnak lei tiang zong a fiang i a ṭha tiah phungthluk an ngeih. A hram a ṭhat ahcun a dong cu techa paoh a ṭha lai tiah phungthluk an ngeih. Sinain Khrihfa nun ah hin a si lo caan a tampi. A hram thok a biapi tluk tein a donghnak hi a biapi bakmi si. Piangthar vialte hna, na pianthar hnu in thlankhor na luh tiang hi na tuanbia zeitindah a dongh lai ti hi a biapi taktak daithlang in rung um hlah ti hi chim ka duh. nupi ṭhit kong a si caah nu le va kong ka vun pial ta lai. Nihin ah nupi a ṭhi chungkhar a ser cangmi hna na nupi he ningcang tein thlankhor nan i thla lai maw ti hi biahal kan duhmi si. Na chan chungah nupi pa zeizat dah thlen nai timh? Kan i ngazah ngaimi cu pastor ka si ve caah pastor kumhra ka ṭuan ve i cu pastor kumhra ka ṭuan ahcun Pathian dawtnak in innchungkhar khar kut ka sihmi hna hi hnih thum te an si ve i ka ruah ṭhanmi cu makha thla ka campiakmi hna le le ka thahmi hna tete kha an i ṭhennak thawngpang ka thei lai ti hi ka ti ngaingaimi thawngpang vialte lakah thawngpang nuam lo cem ah ka chiahmi cu biakinn chungah le kan thah hna i thla kan campiakmi hna an i ṭhen lai thawng theih khi nuam lo taktak i ka ruahmi a si. Hika nan umnak ram hi zapi kan bawngbi zun nakin nupi tam deuh ai thleng mi ram ah khua nan sa. Kannih hna cu kan bawngbi hmanh i zun thum li kan ngei i nannih ram i khua sami hna cu nupi pali panga thlen hi an phung ah a cang. Keimah nakin nan thei deuh ko lo maw? Hika nan khua le nan ram i ummi hna hi nupi hi a kum fatin ai thlengmi ram ah fawh khua nan sak hi zei ruangah dah an nupi le an vale hi Khrihfa ram nih an i thlen nih cun Bible nawlngeihnak hi an nun ah hmunhma an pek ti lo caah a si. Zeihmanh ṭemṭawn tu an nei ti lo. A sinpit lo ahcun an i ṭhen, a thar an ṭhit. Sinpit lo ah an i ṭhen, a thar an ṭhit. Pianthar hi a sunglawi nain na pianthar hnu ah zeitindah na nun a dongh lai ti hi a biapi chinchin. Piangthar ka te hna vanmi na lo ko lo mei? Kan pianthar ka te cu kuak kan i phiat, khaini kan i phiat, zu kan i phiat, a van tla bak kan lo i kuak zumi hna kan hmuh hna hin khuachia kan ruah hna. Piangthar ka te thlarau cu a thiang kho taktak. A ṭha. Sinain na pianthar ka te bantukin na dongh hi a biapi taktak. Na pianthar kum cu na tui hnai ngai nain kum nga zeidah na lawh lai, kum hra zeidah na lawh lai, thlankhor na luh lai tiang na testimony hi zeidah a lawh lai ti hi a biapi taktak na si. Bible ca chungah zohchunh awk, tahchunh awk tlak tampi minung an um i tahchunhnak pakhat ka lak si ahcun Solomon te hna Pathian nih siangpahrang bak ah chiti a thuhmi si a chan chung i zeidah tuah ti cun nupi lawng te ṭhi nupi thongkhat a ngei. Ah, a mak taktak si. Nupi thongkhat cu ni 300 le ni 50 in sa law paisa a chuah. Zan khat hnu zan khat lengmang khan i thleng law a ṭhit hmasa bikmi kha kum thum dan ah khan a va phak. Oh, zeidah tuah zarfate mingala sawngpuai nupi ṭhit lawng te a tuah. Fih a nun khawh ning. Nupi lawngte a ṭhit ca dawkaw Bawipa nih a pennak a cheu kha zeicah a si? Nu ah a nun a hman caah a si. David siangpahrang pa Pathian nih chiti a thuh lio ahcun a mui ka zoh lo, a thinlung bak ka zoh i David thinlung cu keimah thinlung a kengmi si tiah a ti chiti a thuh. Zeitindah nun a dongh? A raltuknak ah Bawipa nih ṭhawnnak a pek, a tei zungzal, a tei zungzal, tei lo ni a ngei bal lo. Teinak a hmuh lengmang ca a lor ciammam i a ralkap vialte ral an doh kar inn ah a um ciammam i a um a harnak in mi nupi a chuh, a chuhmi a vapa a hngawng a tan. Zeitluk in dah David chiti thuhmi pa hi a nun a chiat. David a thihnak kum zat dah si cang nihin ni tiang kan chim rih hi. Vawlei a hmun chung David nih nupi a chuhnak le mi va hngawng a ciknak chim zungzal a si laimi hi khuaruahhar taktak a si. Kan i thawknak nakin kan donghnak lei zong hi a biapi takmi a si. Piangthar vialte hna na pianthar ka bantuk tein nun dongh hi a biapi taktak. A hramthawknak in a donghnak lei hi a biapi ve bakmi a si. Piangthar ka biachim cu a vamh bak in ai vam, a phawh bak in ai phok. Zeitik i zu duh ṭhan ti lai lo le zeitik i khaini duh ṭhan ti lai lomi kan lo. I ralring, i ralring nih hin i a piangthar i sunglawi tein caan a hmangmi hi kum nga dan ah zeidah na nun a lawh lai ti hi atu tein ralrin pek kan duhmi a si. Ṭhitumnak puai an tuah tikah ṭhitumnak puai an tuah khan an dinmi zu a thaw lengmang a thaw lengmang i Jesuh thawngin a dongh tiang a thawt bantukin kan nun hi a hramthok in Jesuh kan ngeih hramthok bakin a dongh tiang hi a thaw vemi nun si hi a biapi taktak mi si. Pathian minung hna kum zat kan nunnak nakin zeitin kan nun a biapit deuh hi na hngal ko lo mei? Kum 70 ka nung e, kum 90 ka nung e ti a biapi lo. Kum 90 le kum 80 nunnak nakin cu kum na nunmi te zeitindah na hman ti kha a biapi deuh. Kum saupi nunnak nakin zumh awk tlak te nun a biapi deuh. Rian tampi ṭuannak nakin zumh awk tlak tein Bawipa khinhmi rian ṭuan kha a biapimi si. Kan i thawknak tluk in kan donghnak lei hi zumh awk tlak le mi vialte caah kan thlum al ding hi a sunglawi taktakmi si. Nan nu he thihthlan nan i thla lai maw? Na nupi a thih hmasa sual siah cun na run philh lo dingah ka duhmi cu na nupi ruak cung i na ṭah pah ah khan lunglawmhnak run chim te ti ka duhmi cu Bawipa kan nu he kan thih tiang khua na kan sakter caah tisa cun ka ngaihchia hmanh sehlaw thlarau lei in buaih degree ka lak ni a si rua tiah ka ruah i Bawipa ka lung ai lawm tiah na nupi ruak cung bak ah thih thlan nan i thlak khawh sual te a si siah cun lunglawmhnak run chim te. Nan pa a thih hmasa zong si le an nu nih nan pa ruak cungah na ṭah tikah kan pa thihmi hi tisa cun ka ngaih a chia ko nan Bawipa chantlung tein thih ṭian tein na kan ṭianter ca Bawipa kai lawm tuk tiah run philh hlah lunglawmhnak hi Pathian sinah run chim te. Pathian minung hna nan pa he thih thlan nan i thla lai maw? Nan i ṭhit um lio i nan thlum al tluk tein thlan khor tiang nan thlum al ve lai maw ti hi hal kan duhmi hna a si. Khrihfabu hlan ah a rak um hmasami cu innchungkhar khar a si. Miphun hlan ah innchungkhar khar a um cang. Vawlei cungah biapi bik cemmi cu miphun nak nakin innchungkhar khar a si. Khrihfabu nak nakin innchungkhar khar a si. Innchungkhar khar hi zeizong vialte a hram a si. Cu innchungkhar khar ah cun nupi le vale le fale hi kan si. Kan i umka innchungkhar khar Pathian nih a sar i kan thlum bantukin a dongh tiang thlum hi kan thlacamnak si hram ve seh ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik i biatawite vun chap ka duhmi cu relnak 11nak ah a si. Hihi hmelchunhnak a tuah hi Galilee peng Kana khua i Jesuh i hmelchunhnak a tuah hi a hmasa bik a si. Amah sunparnak ca a tuah, cun a zultu hna nih amah hi Jesuh cu an zumh ee ti. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah i mizaw a damter i ti kha mitsur hang i a thlenmi le chang a karhter le khuaruahhar thil a tuahmi vialte i ai tinhmi cu zumlotu nih Jesuh an zumh khawh nakhnga ding caah khuaruahhar thil a tuahmi an si. Johan dal hra relnak 27, 26, 27 na rel siah cun Jew mi hna nih Jesuh bia an halmi cu Messiah na si le si lo kan chim tiah an hal i A lehmi hna cu ka Pa min in ka tuahmi thil khuaruahhar vialte nih mizei ka si kha an langhter ko ee tiah a lang a leh hna. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi mi vialte nih Jesuh an zumh khawh nakhnga caah Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil an si. Khuaruahhar thil tuah duh caah a tuah si loin khuaruahhar a tuahnak thawngin mi nih Jesuh an zumh khawh nakhnga ding hi ai tinhmi a si ti hi tuzan ah a donghnak bik ah nan sinah Pathian bia chim ka duhmi a si. Khrihfa innchungkhar khar kan ser tikah a hram zong biapi Jesuh a ngeimi kan si caah kan innchungkhar khar ah hin amah Jesuh nih lam a kan hruai i a caan ning tein lam a kan hruai kan kal a si ahcun kan innchungkhar khar i santlai lo thil tete zong hi amah nih a hman lai i khuaruahhar thil kan innchungkhar khar ah a tuah lai i cu a tuahnak hmang cun minung tampi nih Jesuh an co lai i sunparnak an pek ko lai ti hi a bia tuzan ah nan sinah nolh ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.